welcome to Timung channel. Ajino lo vlog banai ne, mane hedi, apor chelongdet lo na, ihi pupu dam ta apor chelongdet lo si pini abang asapso apor dolo si. Ne, so ni, view nanglitum langpon longpo mane best mane kelang mesen a view nanglitum thekpon longpo lasi ne non video skip abang nelo nanglitum langpon pame ne non scooty pensi damji non hem pen ne barponpo. Tangte chengpon thanang guys. Ste lahenlo netum arong view. Lang, wah. Chadon Khatkhati market nanglepo, asapso ma pangkon bos tame pini market arni kali lang, paklangponpo guys nangkelelo. Lahenlo guys, Khatkhati market, non kimi kebang lapusi market bonailo. De, asap ahok na apor, adim kaponai ma apor chelongdet lo puna kaponai. Khatkhati petrol pump lo, lahenlo Khatkhati petrol pump. Jo, guys, atum lahenlo. Lapen nanglitum langjunpon longlo, Didrop lang, factory ke nanglitum aphan paklangponpo. Langponji ne dei. Langpon. Hen jor Sel Bazar. Lahenlo. Labangke water factory, Didrop factory lo lahenlo, guys atum. Abangke rod factory. Dam ko guys, kuti check post lo dak abangke. Jo. Post lo ladak, CRP camp a-gate lo. Lahenlo, Khatkhati CRP camp a-gate. Ne, lahenlo. CRP camp a-gate la, ne, mon guys, la abangke. La, over ne, mon abangke. Pilo, mane Nagaland Gate, himina lo, kelepo, Nagaland Gate. So, view langme he guys, so view. Pu mane highway non bonaipo, puta highway. Langme soma, jo. Langme sop highway he. Langme soma jo. A view langme soma guys. Nanglitum ta lang tovar jo. Kelangme soma Nagaland Gate kelepo guys, atum nanglitum langpon tha. Jo. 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 Lapu abang gari parking mane hedi la khelo pen vang atum gari nang parking lo dak. Aphrang ke ave ram nam pithe o non abang ave. Jo, gari parking non abangke. Jo lang parking. Oh, pai lo. Abang nang ko guys to. Tovar ta kejor ha baby tries, smart dia tovar. Ni non kilo lapu, nang ta kilo le. Kilo lo. Langme soma. Langmepik an. Dom de lapen Bajrangbali, lapen adi korso mepik an, lapen non ina paklang po, Commander arlo pame, arlo, arlo ta langmepik lo. Non he, test pik arlo ta. Oke, jo. Labangke Shri Ram, jo Shri Ram, ekdom, jo langme soma jo. Jo, langmepik an. Paklang, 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 mutu pa arlo abang as, langme one arlo ta hedi, Lahorijan, pu Nagaland Gate arai si puri lo apa. Langpon arlo na paklangponpo, arlo ta langpon ne dei guys atum. Guys, lahai helo. Labang ason ason mane la Gita, Mata, Pita lahai alam si dak doponlo. Lapen, ya, pini abang langme soma la jo. Labang langmepik an lapu ta do, lapu ta do, jo, lapu ta, jo. Langme soma pen labangke, jo. Do, ekta palangme soma lapen lake, jo. Brahma dolo, Vishnu dolo, Shiv dolo, Durga Ma dolo, angton. Pen guys atum, arlo ke hedi lighting do ma langmepik an lo, pini ta langmepik an, jo, pen pu alam pai Durga Ma, Shiv, Vishnu, Brahma lahai ta do-et lo, angton lo lapen ne non lapu paklangponpo, pu ta langmesen lo, lapu ta tok em la Mahadev abang thu ke, kang ni tan ma langme sop lo, Mahadev, men lo, Mahadev. Mahadev ke hedi pen langme sop lo. Jo, Mahadev. Lapu ke, Shivram dolo, lapen lapu do. Ke Mahadev. Jo, Mahadev. Jo, Mahadev. Jo, Mahadev. Langme soma. Dei, Mahadev. Ya, safety belt thenglang dei. Pu te pu nangpo, ya pu nangpo na. Ne non dak mane bar thulo. Pen lason son na pini do, oh, tame la Bajrang Bali lang, oh, Bajrang Bali ta. Jo. Ne an mane di ekdom murti bonai abang palang ne sok mano. Ne non apor en-elo dak pen, ne si damthupo dak pen hedi ako pu damthupo lapen kadokave aphanta. Langmesen bet like, comment, share ma nangtum dei. Lapen parlo. Apor en-e pin pen si non dam pen kitam. Helmet check lo jo guys, tum tang theklong le pileng ting sang lo. Camera ta klaroi detlo sitame ne non le pulo hedi nangchile tum lapu sakit nangchevang lo nang pen. Tum ta enjoy non. Lang tum ta ako pitum theklong pon tum nang paklang tum po. Back camera pen guys tum dei. View lang guys, tum view lang. View best. An sase langmesen, sama turning abang ke an-e he, Kohima along nai turning kelang me abang ke, dak abang ke turning me-e, setame sapsuba view ke dak ta do. Langmesen la dak ta view abang ke langmesen an khingno re ke kali. La breaker, ai. Mane akalo dam mo ne dolo neli scooty pen nang mati scooty long journey damde gorom phak ati lasi ne scooty abang van rong masi an kelo damde lo guys tum. Lasi sa orang tibek thorong lo. Jo, tibek thorong lo. Anta view lang mo tu nang guys. Abang tha langmesop lo. Katam Basti nangli putok dok lo pu nang gate pen, turning abang langme jo ta guys. Lang turning abang ke best. Pini ku. Jo. Turning. Okay, weather ta mepik an. Pini ke. Jo. Man dak ke Paok Bazar lo dak ke, Katam Basti arai lo dak ke, Paok Bazar lo jo guys, jo. Paok Bazar lo. Pen non kepar tu dak pen ta. Tum pi chevang tu non hedi. Jo. Ake turning hard quick dak, turning hard quick mane hedi accident chance dopik dak hedi. Chance dopik lasi gari panglam pon lo. Lapu abang ke hala, ne thanbom overbridge bonai bomlo, pu Katam Basti anai pen overbridge bonai bomlo, la overbridge ta tang patel. So, pini tang paklang pon pon nam ke jo. Hala lo chen hala ke bridge mane tovar bonai lo, hala bridge tovar bonai lo jo. Son an jo langme. Jo. Anke angsong ta gari angsong cheleng pu tovar dokok lo mane di angsong ta jo. Jo, son jo. Jo. Kini ke dak lut pon chop guys tu. Lapu lote, lapu ta hala, naljara dopik lang pu he langme ula. Tame mo next time si nangpaklang pon pon ne non abang ke dak pen kebar lo, kedam tu pup lo. Si turning dia kan tu. Pu abang se pekem school. Ke ne non pu chevang tu pu na lo neli chevang tu lo lapu lo. Pu ta view langmesen he, tu menat na an view kom ke kali sitame langmesen tame view do kedo tu mata view abang ke sitame an-e sitame jo. View lo pulo he, itum matha abang ke jo. An view me lapen hala weather an palang medun hedi. Jo, inghun he, bang bu ma hedi. Jo. Second hand car, Bolero, ason son nanglitum nami bede dak do jo. Pini CRP camp, Khatkhati CRP camp pulote dak nangli rok pu guys tu. Jo. Lake CRP camp area lo. Jo. Area thepi guys latum ta. Tim masi cherai dia tim latum ta. Khatkhati thana damji pulote nanglitum dak lo. Dak pen pu damji lo nanglitum Khatkhati thana nanglitum dak lo. Dak pen hala, jo, hala Khatkhati thana la first gate, market arai along pensi nanglitum dam nangpo. Thana damji. Final guys, neli pu pen vang-etlo, dak nangsanglo, nelitum hem adam pro along nangsanglo lapen video lang pen ning samte like, comment, share lo lapen channel along dak kimi lo channel subscribe pen bell icon press nanglitum lapen lason a video nanglitum aphan nangvanpi thu bompo lapen pini abang ke ne apor chelongledet amatsi, alomso nangpaklang pon cholo lasi. Next ako nanglitum aphan ne nangpaklang pon thupo mane itum Khatkhati area konatsi sapsup mesen mane a view along mane mesen asapsup mesen adim do pulote nanglitum aphan ne nangpaklang ponpo lapen pini a vlog pen abang ke ne la-an pen sington ponpo, kadokave aphanta chiningrilo, kardom.